Kontadenn Pont-Rojo. Marshal Pont-Rojo. Aze e oa ba Larun, oa ur marshal kapabl oa. Marshal kapabl oa hag se zo kaoz 'nije ur bern labour. Ha setu ha e oa bet Gouiañ Nedeleg a vije an Orvern hanternoz. Hag oa sañset an dud an Orvern hanternoz. Se oa o gwel bras. Peogwir e vije ret o had koan, o had pe o had koeñv evel a lâret amañ, da saout. Ha da saout 'vije ket ret hend-all, da kezeg 'vije get met da saout. 'Vije ret peogwir ma zad lâre din komzent. Saout gomze tout anezhi gant an all noz Nedeleg. Hag setu me faote ket mont da selaou anezhe. Kar o wech oa bet aet an an hag d'ar c'houlz e vije labouret gant saout hag pe oa chomet 'tal an nor da selaou, an an en doa goullet gant an hini all, da petra hit 'benn c'hoazh ma varr da gas ma mestr d'an douar. Ha setu oa deuet da gêr met bon, mar oa bet noz a oa staget an daou-ugent da garnañ d'an douar. Ha se zo kaoz 'faot ket mont da selaou. Bon, evit dont 'ba ar gont, ha marchal, ben oa soñj tont gant e vugale ha e wreg da ober hanternoz. Met peogwir oa ken kapabl 'vije gas d'ober labour da, ha pe oa na ket lâret dezhi ken oa aet tost an noz 'na lâret dezhi diwreg. Ret eo deoc'h mont 'n hanternoz gant e vugale, me n'hallin ket mont peogwir me zo rojoù da zizorro ha ac'h aia da Garneben c'hoazh a vo retoc'h mont o kan gant Ya, met goût ret e vez ket labouret noz an hanternoz. Diwall vat da labourat goude hanternoz. Oh, mais si, me eo 'ba ma gwele bet hein. Setu ret sa goll oa e giz ha Ah! Bopedirwig, Ramon c'hoazh 'velatañ. Diwall vat, diwall 'ray o hanternoz ha pok echuet. Oh, gri-gri, gri-gri. Ha e oa e c'haon oa Fañch Bloc'h. Ha setu Fañch ha e goll d'el labrat. Ha c'hwitellat e labour. N'on ret ket kont eus un eur pe oa aet hanternoz marc'had ha eñ klevet an nor tchouriñ ha sourritje an tamm daoust ha pizh oa ya 'ba 'n eur-mañ hag eñ da sellet ha peogwir oa ur golo bihan gantañ Gwelet an den bras tont hag o vantell vras gantañ hag an divhar pleget un tamm. Daoust ha piv eo-mañ? Ah, gwelet 'm eus golo ha 'm eus soñjet dont antren. Ah ya, ya, ha me zo 'hont da c'houll ganeoc'h ober un dra din. Planto on tach ba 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 hemañ hag eñ 'tispako o valc'h er-maez deus e chupenn. Ha poz eo an anvez a lâr da Fañch skeiñ an tach pa on Oh, me oa ankomañ 'm eus amzer d'ober faot a ra din bout dizoc'h penn hanternoz. Tremenet eo. Hag a-se int dispako e valc'h. Met piv zo an inosant zo bet pont o falc'h lakaet anezho an tu all. Ya, sur-mat piv a falc'h Nankoù eo. Hag lâret n'eo ket se 'm eus goul kanac'h. Goul 'm eus kanac'h reiñ planton tach aze, reiñ un taol-morzhol dezhañ. Ha ne oa ket. Bon, bremañ pein hoc'h, me bein ket hoc'h gant arc'hant. Bon, peus ket me mont da gêr ha mont pa kuilh. A-benn oa eo kwreg pa gêr, ben a prest da vervel. Me vari ket ur oai. Ha, emañ komañs gwelo ha machinoù, ha ba e wele, ho, kren a rae tout e vemproù e zaouarn, e zivhar, tout, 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 tout. Bon, là, bon, n'eus ket evit pell ken sur 'walc'h. Ha pe oa dezhi pa porzh, digor 'noa dezhi pa porzh, diwar sellet e galpañ, o c'halpañ gantañ, Vi Marko Fañch Floc'h. Ya, met p'en oa sellet, n'eo ket Fañch Floc'h oa sañset. Yann Bloc'h oa. Ha setu, ne oa lâret, bon, an noz diwezhañ eo din, oa lec'h anezhi dezhi mamm ar plas, re 'vel n'eo c'hoant. Bon, setu Oa Yann Vloc'h, oa, ha 'vit o wech an Ankoù 'n on drompet. Ha setu Fañch Vloc'h oa chomet da labourat 'pad pell marse n'eo ket marv c'hoazh oa ranket n'eo ket bet fellt. Setu echu eo.